متتبعي الكرام، اليوم راح نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع السوجي اللي راح يعطوه لولادنا نهار الامتحان، يعني غدوه ان شاء الله. بون هما يعطوهم ان تكست ويعطوهم دي كيسيون دو كومبريهنسيون ويعطوهم لا برودكسيون ايكريت. نشوفوا لا كومبريهنسيون دو ليكري ولا دي كيسيون دو كومبريهنسيون غير كيف. بون premièrement يعطوهم لو تيتر، سوا يقول له دون ان تيتر او تكست، يعني يعطي عنوان للنص، ولا يقول له دو كوا بارل لو تكست، على واش راه يحكي، ولا يقول له دو كيل ميتيي بارل لو تكست، في حال اذا عطاوه لي ميتيي يعني يحكي على لو ميدسان ولا الانفيرميي ولا لو بومبيي ولا يقول له دو كيل كاتاستروف ناتوريل ولا دو كيل كاتاستروف بارل لو تكست. Par exemple, le texte parle de l'inondation, ou là le texte parle de l'incendie, ou là le texte parle par exemple d'un tremblement de terre, ou là d'un séisme. ومن بعد يقول لك ولا يقول لك دو كيل، يعني نعطيكم في الاحتمالات اللي راح يطرحوا لكم الاسئله. دو كيل انيمال بارل لو تكست، يقول له لو تكست parle du mouton ou là du lion ou là de la gazelle ou là de la girafe ou là de l'éléphant كيما هكا. Le texte parle de l'éléphant ou là du mouton ou là de la gazelle كيما هكا، وانت تخير وحده منهم. نشوفوا مع بعض الاحتمال الثاني اللي يجي تاع السؤال الزاوج اللي يجي مورا الاسئله الاولى. répond par vrai ou faux. هنايا نجاوب بصحيح أو خطأ، يعطيني دو فراز وحنا نجاوبو بصحيح أو خطأ. Texte. La girafe est un mammifère qui a un très long cou, des immenses pattes et deux petites cornes sur la tête. C'est même l'animal le plus haut du monde. Elle peut mesurer jusqu'à 5,80 mètres de haut. Elle est l'icône de la savane d'Afrique. La girafe est très grande, musclée et mince. Son cou est super long, mais il a le même nombre de vertèbres que celui d'un homme. La girafe est herbivore. Elle mange des feuilles d'arbres, principalement les feuilles d'acacia, et parfois des fleurs, des fruits et des graines. C'est un texte adapté. A. Compréhension de l'écrit. C'est-à-dire, à travers ce texte, qu'on va répondre aux questions. Ce texte parle de A. La girafe, B. Le chameau, ou bien D. Le lion. On va choisir une seule réponse. Donc, automatiquement, ici, dans le texte, on parle de la girafe, la girafe. Donc, la réponse, ce texte parle de la girafe. Ça y est, la girafe. Donc, ce texte parle de la girafe. Ça y est. Question suivante. Réponds par vrai ou faux. Vrai معناتها صحيح و faux معناتها خطأ. دونك انا كي نقرا لو تكست، لو كان ما نقراش التكست مليح ما نجمش نجاوب على هاد الاسئله. La girafe mange la viande. Donc نحوس انا هنا في التكست على la girafe. Qu'est-ce qu'elle mange? Regardez. نروحو نعاودو نقرو التكست. Texte, pardon. La girafe est un mammifère qui a un très long cou, des immenses pattes et deux petites cornes sur la tête. C'est même l'animal le plus haut du monde. Elle peut mesurer jusqu'à 5,80 mètres de haut. Elle est l'icône de la savane d'Afrique. La girafe est très grande, musclée et mince. Son cou est super long, mais il a le même nombre de vertèbres que celui d'un homme. Point. La girafe est herbivore. Herbivore معناتها ياكلات الأعشاب والأوراق تاع الأشجار. Elle mange des feuilles d'arbres, principalement les feuilles d'acacia, et parfois des fleurs, des fruits et des graines.
Donc, la girafe mange la viande, c'est faux. La girafe peut mesurer jusqu'à 5 mètres,80. Alors, on va jusqu'à 5 mètres,80. Donc, c'est vrai. La question suivante. Transforme l'adjectif cardinal suivant à un adjectif ordinal. Donc, d'habitude, l'adjectif qualificatif, l'adjectif cardinal dans le texte. Mais l'adjectif cardinal ou l'adjectif ordinal. Donc, transforme l'adjectif cardinal suivant à un adjectif ordinal. Donc, شوف معايا انا شنو عطيني 2 اللي هي 2 رقم 2 2 هي نورمالمون انا هنا نكتب بصح بويسك الكتبه تاعي شويه كبيره ما غاديش نكتبها هنا غادي نكتبها بالجنب دوك نوريها لكم 2 وعندي 4 دونك 2 وعندي 4 شوف معايا هيا 2 ردها الادجكتيف اوردينال تولي دوزيام 4 ردها الادجكتيف كاردينال تولي كاتريام. نروحو نشوفو لا كيسيون سويفونت. سيبار شوفوا معايا هنايا كي يقول لك سيبار ولا يقول لك ديكومبوز ولا يقول لك اناليز les constituants des deux phrases suivantes كي يقول لك سيبار ولا ديكومبوز ولا اناليز هي نفسها. les constituants des deux phrases suivantes. J'ai عندي la girafe vit dans les savanes. Donc la girafe c'est un groupe nominal sujet. Vit شوف معايا كامله بالإي c'est un verbe. Hein? L'infinitif c'est le verbe vivre. Ici, il est conjugué au présent de l'indicatif. Dans les savanes. Alors, dans les savanes, c'est un CCL. Ça y est, complément circonstanciel de lieu. نشوفوا la deuxième phrase اللي عاطينها لنا. C'est la même consigne. Sépare les constituants des deux phrases suivantes. Alors, elle est herbivore. Donc, elle est le sujet et c'est le verbe être conjugué au présent de l'indicatif. Herbivore, c'est un adjectif. Donc, je fais la question suivante. Conjugue le verbe entre parenthèses au présent de l'indicatif. Donc, une phrase, on a deux phrases. Les verbes entre parenthèses, les parenthèses, هما عاطينهم لي في l'infinitif وطلب مني باش نصرفهم في le présent de l'indicatif. وحنا نعرفوا les terminaisons du présent de l'indicatif هي e avec je j'ajoute e avec tu j'ajoute es avec il ou elle j'ajoute e avec nous j'ajoute ons avec vous j'ajoute ez et avec il avec s elle avec s j'ajoute ent. Donc la girafe وهنايا راه عندي verbe pronominal. Donc قدامه ce كي نشوف ce نعرف بلي verbe pronominal. Donc la girafe se reposer se termine par er sur 4 longues pattes. Donc chetwili qui نقولوا la girafe ça veut dire elle, c'est féminin. Elle se نخلي هذه se repose. شوف معايا j'enlève er نقلع هذا le er et j'ajoute le e parce qu'il y a la girafe et la girafe c'est elle. نشوفوا la deuxième phrase. Nous, le verbe finir, verbe du deuxième groupe. Regardez, il se termine par ir. طلب مني صرفه في le présent de l'indicatif. Nous, alors, nous finissons. ONS. نشوفوا la consigne suivante. Réécris la phrase suivante. Le spectateur regarde les animaux aux zoo. Alors, j'ai dit le spectateur. Le spectateur regarde les animaux aux zoo. Pardon. Le, c'est un déterminant défini au masculin. Donc, la spectatrice. نروحو نشوفو مع بعض la production écrite. B, la production écrite. Elle est très importante. شوف معايا شحال عليها. Il y a 4 points. Alors, تبع معايا مليح وركز. Tu as visité le parc zoologique avec tes camarades. Rédige un texte pour présenter l'animal que tu as aimé beaucoup. Donc هنايا يقول لك rédige un texte ولا يقول لك
rédige un court paragraphe ولا يقول لك écrit un court paragraphe. donc غير كيف نعاود نقرا. tu as visité le parc zoologique avec tes camarades. rédige un texte pour présenter l'animal que tu as aimé beaucoup. donc هنا يطلب مني بعد ما زرت حديقة الحيوانات يطلب مني باش نبريزونتي لانيمال اللي عجبني بزاف. دونك تبع معايا نوبلي با دو. دونك هنا يحضر فيا باش ما ننساش نوبلي با دو. دونك هادو هما تاني تري امبورطون باسكو هنايا هادو هما اللي هم التنقيط. utiliser un pronom personnel. donc automatiquement كي نهضر على ان انيمال غادي من بعد نستعمل ما نقعدش غير الا هضرت على لو ليون ولا لو فينيك ولا لو شامو ولا لا غازيل ما نقعدش غير لو فينيك. donc automatiquement غادي نستعمل لي pronoms personnels. utiliser un pronom personnel. اذا هضرت على لو ليون قال il. اذا هضرت على لا غازيل نقول elle. utiliser un pronom personnel. respecter la ponctuation. هنا شنو يقصد بها لا بونكتواسيون؟ لا بونكتواسيون يقصد بها كي نبدا الباراغراف تاعي نبدا بالماجيسكول، ندير الفيرغول فاصله، ندير البوين. هادو هما هذه هي لا بونكتواسيون اللي يقصدها. aide-toi de la boîte à outils. دونك عندي لا بواط اوتي شافيها، هذه لا بواط اوتي هذه يساعدوني بها فقط. عندي لو فينيك وعندي لا غازيل وعندي لو شامو. هنا ما نروحش نهضر عليهم كاع، هنايا نحكي للحيوان اللي نعرف الصفات تاعه. ما نروحش انايا نهضر على لو فينيك وانا ما نعرفش بلي عنده لي زوغي طوال، عنده الودنين طوال، وما نروحش نهضر على لا غازيل وما نعرفش انا بلي عندها لي كورن. انا نهضر على حاجه اللي نكون نعرفها، اللي نعرفها مليح. دونك عندي هنايا لو فينيك وعندي لا غازيل وعندي لو شامو، وعندي هنايا لون كو، وعندي هنا غراند زوغي، وعندي هنا بيتيت بات، وعندي غراند بوس، وعندي بات فين، وعندي لون كورن، وعندي لون ميزو. وعندي هنايا اي سي لو فيرب اتر كونجوغي. هنا راهم مساعدينكم، هنا راهم عطيكم ديجا لو فيرب، هنا موالف دابيتود يعطوكم اتر، بصح هنا راهم مصرفينهم. اي le verbe être au présent، وعندي vivre راه مصرف في البريزون في راه كامل ب اي تي، وعندي لي برونون بيرسونيل في الماسكولين il، وعندي في الفيمينين elle. c'est-à-dire اذا هدرت على لو فينيك اوتوماتيكمون رايح نستعمل il، اذا هدرت على لا غازيل رايح نستعمل elle. ماشي انا هضر على لا غازيل ونروح ندير il، باسكو حذاري هنا راهم قايلين لنا utiliser le pronom personnel. utiliser un pronom personnel يعني على حسب الحيوان اللي راني دايرته نستعمل البرونون بيرسونيل. اذا كان على لا غازيل نستعمل elle، اذا كان على لو فينيك ولا لو شامو نهضر على il. وحاجه واحده اخرى، ماشي هو عطيني حاجه من هادو انا نروح نهضر على لو ليون. مثلا هنا عطيني لو فينيك ولا غازيل وعطيني لو شامو، نروح انا نجبد لهم لو افضاته. لا، نشوف على حساب لا بواط اوتي اللي راهم عاطينهاني. هذا هو السوجي تاعنا اللي حليناه. نتمنى نكون فدتكم. الله ينجح ولادنا ان شاء الله، ونجح الاخوان تاعنا اللي عنده ولده ولا خو ان شاء الله ينجح له بتفوق. حنا توجور نتمنوا التفوق. اذا عجبتكم الفيديو تاع اليوم ما تنسونيش بتفعيل الجرس والاعجاب والتعليق والدعاء.